Оцу кепара долуш долу ойланца йолуш йолу вай Ӏамалш аьлчахьа, дуьхьал бакъ царах, адамо шена тӀе цхьа вон кхаьчначу хенахь собаре хилар. Сагара цхьаверг волу шена тӀе вон деанчул тӀаьхьа цул тӀаьхьа шераш доьлча а, иза цу хӀуманна реза а воцуш, шена кхаьчнарг цунна, цу гӀуллакхана лелуьйш, реза воцуш, шен собарехь воцуш саг каро хьуна, цхьаверг каро хьуна, шена тӀекхаьчна долуш долу вон юьхьанца вогӀа а вухий, ша цхьа жимма цхьа хан дӀаяьлчахьа, шен хьолах кхета а кхетий, шен хьолах тӀаьхьа юха цунна собаре а хуьлуш, дӀавоьдуш верг каро хьуна. Амма уггаре а цунна царна дустур доцуш долу уггаре а деза собар хӀун ду боху, хьуна вон тӀекхаьчначу секундехьа, оцу меттигазгахьа хьан болуш болу кхетам, оцу меттехь хьоьгахь кхаьчна долуш долу собар, и ду хьуна боху уггаре а деза чӀогӀа дерг. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцина долу хьадис вайна хезна ду иза, цхьана стеган, оцу ден, цхьа ден лайн, цхьа ден кхелхичахьа, АллахӀ Дала олу, маликашка олу цо: «Аша хьаийций оцу сан лайнийн кӀант хьаийций аша?» олу цо. Олу цара: «НаӀам, ийци шаьш», олу цара. ТӀаккха олу цунна АллахӀ Дала цаьрга: «Аша цуьнан деган стом хьаийций?» аьлла хотту цаьрга. АллахӀ Дела сов дика хууш ву, амма АллахӀ Дала цаьрга тӀаккха а хоттуш ду иза. Цуьнан деган стом хьаийций аша? Ийций, олу цара. ТӀаккха олу АллахӀ Дала: «ХӀун эли шен лайно?» олу цара. «ХӀун эли шен лайно?» олу АллахӀ Дала. Аьлчахьа, тӀаккха олу оцу маликаша: «حمدك واسترجع», хьуна, АллахӀ, я АллахӀ, хьуна хастам бира цара. Хастам бира аса хьан лайна. Хьуна хастам бира, юха аса АллахӀе ду, цу АллахӀе вай массо а дерза дезаш ду-кх вай аьлла, иза и дешнаш а элира цо. Аьлчахьа АллахӀ Дала догӀу цунна ялсамани чохьа, цӀа догӀу цунна, оцу цӀанна хастаман цӀа алий, цӀе а тиллина оцу цӀанна олий, оцу кеппара АллахӀ Дала ял луш ю оцу стагана. Динарг хӀун ду цо? Цо динарг шена тӀе вон кхаьчначу хенахь собаре хилар. Оцу юьхьанца йолчу меттигашкахьа собаре хилар.